Бүлүүгө олоңко хыгар дерек ылгас кем халлам. Маныха бу үрүлө хытык күнгө уустар, рыхыттар, тойуксуттар, үнкүхүттер уна чолан олоңко хыттар билимненелер. Бүлүү эркин уустар, чуга сыйтылар сирге хас бидди уустан сүйүнөн кехекелер саналак. Сунтар уустара олоңко хыгар билимненелер. Маркөл нелеген Темир Мосуха Данил Дайдуков ана менен багы уханынан жаргырар. Бойдетин өсө чөшүен быйылгыттан аны батыяга ылыста. Саха бастың батыятын, үйеретен, чинчиен, оңырон, бұйыл Якутия мастерваи бұстапқа күттіп болғана, аны олың қоғығар бар жоңы көрдіріқтәк. Бұл батыяны үйе ұпты, таптайын, төшіген оңырдың жақап, амы өйір қанып қағыта, ұруғы дизайны, мағуыма. Бұл мағуыма бұлықылар көтіңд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 і